Halo guys, ini ketemu lagi guys dengan saya tukang pijit guys. Ini kita akan bikin tutorial guys, pijit refleksi guys. Pijit pencet-pencet guys, pencet-pencet sikil guys untuk sakit batuk guys. Ini buat praktek bocil ini guys, ini guys. Nanti pijit itu di sini guys, ini. Pijitnya pakai tangan kalau bocil ini guys. Kalau nggak bisa digarisin bisa ditulis. Sakit ya. Pakai tangan aja. Terus di sini guys. Nih. Titiknya tuh di sini guys. Yang ada gelik. Terus di sini guys. Ini deh gini guys. Kecilnya geli kayak ini guys. Di sini guys. Terus di sini guys. Di sini. Terus di tangan guys, tangannya di sini. Sini guys, dipencet-pencet guys, kira-kira aja, jangan terlalu keras, jangan terlalu pelan juga nggak terasa. Kita di sini guys, yang bisa pakai ini, kita pakai gini, kita pakai batu ini, jangan kenceng-kenceng. Kanan kiri guys, kita balik lagi guys sini. Bocilnya geli guys. Di sini. Terus di sini, ini ke sini. Terus di sini. Terus di atas lagi, sini lagi ya. Terus di sini. Ini tangannya gini nih. Mana tangannya? Tangannya di sini. Yang sama kayak yang tadi. Terus di sini. Begini. Begini teman-teman. Wes. Ini mau dipijit lagi nih guys. Pijit. Ya pada pijit kerotak. Pijit ini wes, di stretching ya. Ini namanya adalah pijit Guys, kita cek guys. Terima kasih guys. Jangan lupa subscribe guys.